Mandi pèssè, Cong, mandi pèssè, yâ, bâdâ motor, Cong. Iyâ, boleh. Mayu la balapan, yâ. Ki baru. Iyâ, mayu, duh. Iyâ, Ma. Tenda. Tenda. Iyâ. Woi, sapi, sapi, lu. Tadi tak terima sekali. Oh, kata motor. Bâdâ apa, Lè'? Bâ' kakè ghi' buru sedih, Kak. Jhâ' engko' adhi' tatrama ka dhidhâ', Kak. Jalan bebas. Ta' kala jalan bebas, na, Lè'. Kakala tokang, Kak, dinna' Madhurâ, bânnè kottha. Mon bâdâ rèng arè' makè jalan bebas ngebut-ngebut. Kakè tokang kan tradisi Madhurâ. Jhâ' sala, Lè', mon terro ta' sala nakè. Kakè mon ta' ngarep orèng. Billahi bân nyaman, rèng, neng è dinna'. Asli, coma malem-malem la tadâ' arè. Ta' panas. Nyaman, ngèna-ngèna bândhi. Ta' iyâ, padahal lem-malem, aku apalagi, lema, yâ. Apalagi bâdâ è nomer-nomer, mungkin tadâ', yâ. Boh, sajân bâdâ roko', boh. Jhâu bân toko dinna', Cong. Dinna' rèya. Enjâ' kemma ta' mandi pèssè, Cong, mandi pèssè, yâ, bâdâ motor, Cong. Iyâ, boleh. Mayu la balapan, yâ. Ki baru. Iyâ, mayu, duh. Iyâ, mayu. Engko' ajhâr apa, Ndre? Engko' ajhâr ka sapè? Mayu. Wah, kerosi sè rèng India Tèmor. Mayu, dimma Tèmor? Mayu, engko' rèntèna. Nang sapa yang bânnè nang Madhuki? Padâ engko' nang sapa? Nang orèng. Oh. Gaya. Iyâ, mayu, engko' la balapan, engko' tan sandal bâgi tarowan, ta' parcajâ. Yâ, nèker, men. Dah, iyâ. Ando. Yâ, dua. Yâ, sapa? Tandhâ kalah. Dah, yâ. Tandhi kena. Oh, emang bisa di emang jangan. Para mekek. Mari, dah. Jangan lah, terus lagi aja lanjut. Ayo, yo, milih engko' gilana gila to, Dar. Ya. Tang TikTok kalem maju, Cong. Aduh. Murah men roko', roko' lagi punya pèssè, entar men roko', ji, ya. Jâ, no, Cong, lah, kono janda, ya, kan? Tenda. Hah? Tenda. Tenda. Iya. Woi, sapa, yo? Tadi tak terima sekali. Teh yang gue lega nih, yo. Yo, sapa ki buru? Kena, pate yang gue sekali tata keramana. Engko', kena gue pegel. Tahu, Li. Rèng tiyo sanggup bilis ngarapi. Engko' iyâ. Mai kala tu santuy tu, yo, Bang. Kan matur kan matur lè' ambek. Mai ambek, ambek. Iyâ, iyâ. Kala tu santuy mai toju'. Kan awas, ya. Jâgâ buru ro dârem orèng, Lil. Kan polan kenal beddheng arati Sugigi. Heeh, polan ana' kos ngarap, polan. Iyâ, nyaring. Iyâ, iyâ, ambek. Bocah. Bo, patè, patè. Bâdâ apa, Lè'? Bâ' kakè ghi' buru salèbât, rowa. Terros dârem mongko salèbât, buru. Ketaon-laonan, Kak. Loh, kan jalan bebas, dinna'. Kan jalan bebas, Kak. Angghuy alek mona sekolah, Kak. Sego bilis kok sejuta juta dinna', Beb. Iyâ. Kan jalan bebas, Kak, jalan dârem mabâ. Adung sedih, lek kerjaan. Angghuy alek. Iyâ, tapi jeli, Kak, harga engko' makin nèk kènè', Kak. Sego bilis, Kak. Iyâ, engko' tao mon soal hargana jiyâ. Harga kan jalan bebas, dinna', jalan loros. Makin bebas, Kak. Sapanè' tèllo, polan ana' kos. Jhâ' ghânuwân makè la setowan, Kak. Lah, kita terima, mongko ki bersih buru ngebut, ya. Asli, Kak. Jhâ' engko' adhi' tatrama ka dhidhâ', Kak. Jalan bebas. Jalan bebas. Jalan bebas. Masa kira gele, Kak. Jhâ' anu, ya. Ya, anu, pokoknya, jhâ' gawe tokar, ya. Mbak Haji kenyal lah, Kak. Bang, kalau dârem cerita, cerita kalau dârem bâdâ apa, kenapa? Tangka kira toju', kayak Raja Robi, Rosid, anu, engko' dia. Mbak Haji kakak tahu siapa nyaman dia. Mana hebat, Bu, ngebut tahun-tahunan. Kan jalan bebas. Masa gua bilis sekarang kok. Arè apa kimi pas salanan, Lè'? Kan jalan bebas dinna', tadâ' jalan, tadâ' roma. Kalau dinja, tangka jalan ngebut, polan jalan bebas dinna'. Iyâ, tadâ' roma. Jhelling ghâllu, Lè', mon bâdâ orèng, Lè', mager jalan bebas, Lè'. Jhelling ghâllu, Lè', amit ghâllu, Lè'. Engko' ta' mèlè sè kemma, sè kemma, engko' tadâ' kennal la duwâ' rèya. Bâ' pola kèng ta' tarèma. Bânnè kèng ta' tarèma, Lè'. Bânnè kèng ta' tarèma. Engko' la tadâ' kennal kaduwâ rèya, ghâllu, ghâllu. Engko' la ta' kennal. Kakè, Lè', mon bâdâna, mon bâdâ orèng, amit makè jalan bebas, Lè', ngartè? Kan jalan bebas dinna', Kak. Iyâ, kènè' aghi ghâllu. Kak, ta' kala jalan bebas dinna', Lè'. Ta' kala tokang, Kak, dinna' Madhurâ, bânnè kottha. Mon bâdâ rèng arè' makè jalan bebas ngebut-ngebut. Kakè tokang kan tradisi Madhurâ. Jhâ' sala, Lè', mon terro ta' sala nakè. Kakè mon ta' ngarep orèng, sè jhâ' amal ka ta' èarghâi, paham? Orèng Madhurâ ta' dik manyala, kèng mon èsalaè, innalillah. Urusan todus bagi kè-lakè, tarona nyabâ asandheng arè. Kèng sayang bhâsana, rèng Madhurâ nyamana. Bilâ ta' ètemmo konco bungkana. Rèng Madhurâ kabânnya'an lakar kèng ghâ-oghâ.